Naʻe ʻikai ko e ʻuhinga e kui ʻa e tangata koeʻuhi ko e pehē naʻe ʻi ai haʻane angahala pe ko e angahala ʻene ongo mātuʻa, ē? Naʻe hoko pē ia ki ai ke fakaeʻa e lāngilangi ʻa e ʻOtua. Maʻalahi, ē? Ko e meʻa ia ʻoku ou ako pē mei he folofola ko eni. Sio ʻaki e sio ko ia ki hoʻo fānau, sio ʻaki e sio ko ia ki ho ngaahi kaungā fononga, sio ʻaki e sio ko ia ki ha taha pē, ē? Naʻa ke pehē nā pē ko ia, koeʻuhi ke ʻi ai e lāngilangi ʻa e ʻOtua, ē? Ngaahi ʻaho ni tau sio pē ki he lāngilangi ʻo e ʻOtua. Ngaahi ʻaho ni ke tau sio pē ki he māfimafi ʻo e ʻOtua mo ʻene ngaahi meʻa ʻoku ne ʻosi hanga ʻo fakaʻatā ke ne fakahoko ʻetau moʻui. Hangē ʻoku taʻekakato ʻetau moʻui. Hangē ʻoku tau masivesiva he ngaahi meʻa kehe. Koeʻuhi pē ke fakaeʻa e lāngilangi ʻa e ʻOtua. ʻOua, maʻalahi, ē? Ko e ngaahi fakalotolahi ia ko e ʻaho ni ʻi he kiʻi folofola ko eni, Sione vahe 9. Ko e lea ko ē ʻa Sīsū, naʻe hoko pē ia ʻo pehē ke ʻi ai e lāngilangi ʻa e ʻOtua. ʻOku ke ʻilo, kapau te ke fakaʻatā hoʻo moʻui mo ke fakakaukau ki he lea ko eni, ko e pehē nā pē hoʻo moʻui ʻa ko ia, ko e taʻeʻala ki he Laumālie mo e māfimafi ʻa e ʻOtua. Ka ke hoko ko ia foʻou. ʻOua, ʻoku ʻi ai e taha kotoa pē ʻo pē.